Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bu bölümde HP Pavilion 15 dizüstü bilgisayarınızın bakımını yapmayı öğreneceğiz. İlk olarak, gerekli aletleri hazırlayalım. İşte ihtiyacınız olanlar, bir tornavida seti, termal macun, toz temizleme spreyi, bir fırça ve bir antistatik bileklik. Bu aletleri bulundurduktan sonra, cihazınızı kapatın ve fişini çekin. Ardından, arka kapağı açmak için tornavidanızı kullanın. Genellikle 6-8 adet vida ile kapatılmıştır. Vidayı dikkatlice çıkarın ve kapakla birlikte kaldırın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, bu sayede profesyonel destek alabilirsiniz. Şimdi iç bileşenlere ulaşmış bulunuyoruz. İlk olarak, fan ve ısıtıcıyı temizleyelim. Toz birikintileri bilgisayarınızın ısınmasına neden olabilir. Toz temizleme spreyi ile fanın etrafındaki alanı dikkatlice temizleyin. Fırçayı kullanarak, fanın pervanelerini ve ısıtıcıyı nazikçe temizleyin. O adım, bilgisayarınızın performansını artıracaktır. Sonra, termal macunu yenilemeliyiz. Eski termal macunu dikkatlice temizleyin. Bunun için bir bez ve alkol kullanabilirsiniz. Yeni termal macunu uygularken, bezelye büyüklüğünde bir miktar alıp işlemci üzerine koyun. Sonra soğutucu bloğu yerleştirin ve vidaları sıkın. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, bize ulaşmaktan çekinmeyin. Şimdi, RAM'inizi kontrol edelim. RAM modüllerini yerinden çıkarıp temizlemek, performansı artırabilir. RAM'ın yanındaki klipsleri açarak modülü dikkatlice çıkarın. Altındaki bağlantı noktalarını temizleyin ve RAM'i geri takın. Bu işlemi her modül için tekrarlayın. Son olarak, arka kapağı kapatmayı unutmayın. Tüm vidaları dikkatlice yerine yerleştirin ve sıkın. Bilgisayarınızı tekrar açın ve düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer bu işlemleri yapmakta zorlanıyorsanız, telefon yok, seyahat yok hizmetimizle, sorunsuz bir şekilde bilgisayarınızı bize ulaştırabilirsiniz. Unutmayın, profesyonel teşhis yapmadan onarım işlemi gerçekleştirmiyoruz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.